Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchau terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, hari 2 3 hari bulan 2, 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Kes nembiak indu betubuh bisi di Sarawak bisi nurun lebih 11% ba taun siti tu kemari. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, semua kes ti direkodka ba taun 2025 iya nya 1770 iti kes. Tajak petunjuk prestasi utama KPI ba tikas ti manah, tang penyampau kes tu dibagi menua Sarikai enggau Sibu bisi nambah. Nya alai ke taun tu Opis Menteri deka numpu ngagai pengawa nentuka nembiak indu meruan besekula sereta nembuka sekula nyentuk Pom 5. Banyak lagi pendidikan seorang itu makin tinggi pendidikannya dari segi keberangkalian untuk mendapat masa depan yang lebih baik itu sangat tinggi. The more education you have, then you have a better future. Eh. Opis Menteri mega numpu ngagai pengurusan pengelantang nembiak indu ke udah betubuh bisi. Tu dikena ngurangka kes muai anak ke baru ada ti agi ngeruga stigma mensia mayuh pasal ngandung luar tikah. Iya masuk ke jaku tu pengudah nyadi Tuai Aum One Stop Teenage Pregnancy Community di Kuching. Ngenang perkara sama, Dato Sri Fatimah madah, pengawa netapka umur minimum belaki ngagai 18 taun. Nya atur ke beguna bendar kena mutar ke penanggul nembiak indu betubuh bisi enggau belaki tumu. Kelimpah ari nya, tu dikena nentuka nembiak indu habis sekula sereta ngurangka risiko pengerai. Di Sarawak pengawa jadi tu ulih diatur ngena tiga kuasa undang-undang iya nya sivil, syariah enggau adat. Dua hari undang-undang tu iya nya sivil enggau syariah netapka umur minimum. Untuk adat, untuk civil marriage, kalau misalnya mereka nak juga berkahwin ya, sebelum umur 18 tahun, so they have di situ perlu ada kebenaran tu dalam undang-undang. Kalau diberi kebenaran, bila nyambut kebenaran bolehlah berkahwin walaupun umur bawah umur sebenarnya, but 16 is a no-no. Taja pihak pengawa jadi ngena adat tikas umur minimum endak dipadah ngau silik. Nyalai yang minta bala tuai raban bangsa netapka tikas umur ti sama. Sekeda projek deka dipejalaika enggau lengkas kena ngangkatka pemanah pengawa nyediaka air bersih dibagi menua Semerahan. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Dato Sri Julaihi Narawi madah, siti ari projek tu iya nya ngaga dua tangki air aras tinggi ba kandang Setakan. Bejaku ba penerang di Facebook, iya madahka projek nya udah dikemendarka perintah. Kelimpah ari nya, pengawa nganti enggau ngaduka batang pait mega deka lengkas dipejalaika ngena agi belanja ti udah dikemendarka perintah Sarawak. Pekara nya udah dipesetuju maya ngatur aum enggau Kaban Parlimen Kota Semarahan, Dato' Rubiah Wang sereta agensi ke bekaul kena hari 6 tu tadi. Ba aum tu mega setuju ngelengkaska pengawa masang tangki ai ba Sungai Mata. Lalu ai ari loji Batu Kitang ti disediaka ngagai bagi menua Semarahan deka dipansik baru sereta ditambah. Kolej Universiti ICAS deka bisi palan tetap ke baru ba Teromboh di Telaga Ai. Palan baru ti deka digaga ba endur ti besai 250 hektar nya diatu benung ba pengawa ngaga langkar. Vice Chancellor ICAS Profesor Emeritus Dato Doktor Muhammad Kadim Suaidi madahka empat fakulti deka dipindah berenggat keterubah ngagai palan barunya ila. Tu nyengkaum Fakulti Kejuruteraan Aeroangkasa, Fakulti Peralihan Tenaga, Fakulti Agroteknologi sereta Fakulti Kejuruteraan enggau Teknologi. InsyaAllah akan ada progres yang selanjutnya dan kita menjangkakan jika semuanya berjalan lancar, maka kerja-kerja pembinaan kemungkinan besar akan bermula pada quarter 3 ataupun suku keempat, quarter 4 2026 ini, dan insyaAllah mungkin akan mengambil masa di antara 3 tahun ke 3 tahun setengah untuk disiapkan. Kampus ke diatu ba Jalan Stapin Timur Kuching deka mengkang jadi kampus bandar. Yang masih kerja kutu ngagai pemerintah maya pengerami amanat Vice Chancellor ICATS 2026 di Kuching. Ngenang perkara kesama, Dato' Doktor Muhammad Kadim madahka ICATS diatu negapka agenda pemansik ari ti nubuh ketiga palan pemansik ke baru. Tenyengkaum Institut Teknologi Satelit, Palan Pemansik Aeroangkasa, Alih Mansik Langkar Satelit. Institut tu deka begempung enggau universiti antarabangsa nyengkaum Istanbul Technical University enggau Middle East Technical University Turki. So we are very fortunate and very lucky that they are willing to work with us in this very important and significant areas of aerospace engineering. This is in line with our plan to strengthen our aerospace engineering faculty and also to be involved very closely and collaborate with our international partners in designing satellite. Lalu Palan Astronomi enggau Sains Astrofizik deka begempung enggau Opis Mufti Sarawak dikena nyukung pengawa pemansik ba Palan Astronomi Borneo Santubong. Siti agi iya nya rangkaian tata raya, robotik enggau kecerdasan buatan ke alai pengawa nubuhka palan tu setipak enggau guna teknologi jemah ila. Berebak nya, Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS mujur bulih anugerah Palan Pelajar Tinggi IPT 2025 ke Pemadu Manah. Anugerah nya diberi Malaysia Digital Economy Corporation MDEC ke dipegai Opis Menteri Digital. Nitihka penerang UNIMAS, anugerah nya dikena ngaku pemujur universiti tu nyungkak pemansang dagang digital enggau inovasi ba pelajar tinggi setipak enggau agenda ekonomi digital menua. Pemujur tu siti ari tampung ngagai penyulut universiti nya ba taun 2024. UNIMAS ba taun 2024 nyapai 100% menuaka petunjuk prestasi utama keusahawanan ti ditetapka Opis Menteri Pelajar Tinggi. Pemujur tu mega disukung ekosistem dagang pekara pelajar enggau alumni UNIMAS ti tegap asil ari atur pengawa ti melurun, program ti meri empas ke tinggi enggau tunga kuing strategik pesepadu. Sida iya ngemeratka marketing digital, ngena data lebuh ngaga pemutus sereta aplikasi AI kena nyikap pelajar enggau pengelandik dagang digital. Servis Center Dun Jepak sedia mantu sida ke diau ba rumah pekereja bejalai Sungai Nyigu Bintulu ti dituntung penusah angus kemari. Adun Jepak Iskandar Turki madah, siti ari pekara ti dikemerat iya nya penganti dokumen pengelala diri ti angus ba penusah tu. Dan kita amat mengalukanlah. Sekarang mereka perlu apa-apa bantuan. Sekarang mereka memerlukan satu lagi lah. Ha, daripada kehilangan dokumen-dokumen kelahiran seperti IC terbakar, apa-apa dokumen tu, ha, mereka berhubunglah dengan kita, kita akan diperantara serta dengan pihak JPA Jabatan Pendaftaran dan lain-lain agensi. Ha, yang seperti pengesahan anak-anak nak masuk ke sekolah ke apa, ha, kita akan bantu. Ha. Jadi kita terbuka supaya masa-masa kebakaran ini hadir ke pejabat kita, pusat khidmat kita untuk kita bantu. Berebak nya sida ti kena penusah angus nya diatu ngeduh ba sebuah kuarters lama kelimpah ari diau ba rumah sewa. Penusah ke nyadi urung pukul 1 dini hari kemari nya udah ngangus ke 31 pintu rumah pekereja dua tingkat. Siku indu bebadi nyawa udah ke dilantak orang ti lalu ngelari ke diri ba Jalai Puncha Borneo di Kuching tumu pagi kemari. Kepala Polis Pelilih Padawan Superintenden Irwan Hafiz Muhammad Razi ba semengkah penerang madah penusah tu nyadi urung pukul 7.20 minit pagi antara dua buah kereta. Hasil pansik tumu ngayanka penusah tu nyadi lebuh indu nya benung tama ngagai kereta ti lingkah ba tisi jalai. Indu tu dilantak sebuah kereta ti datai ari belakang taja pia deriba kereta nya lalu ngelarika diri. Indu tu ke berumur 37 taun ditetapka nadai ba palan penusah tu. Polis minta mensia mayuh ti nemu pasal kes tu betelefon ngagai pemesai pemansik trafik Inspektor Abang Azizir Fenzuri Abang Abdullah ngena lumur 014-867-7853. Kes tu dipansik di TK Seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di Daro, siku nembiak indu ke berumur 6 tahun ti diripot ke lenyau ensana serta dipelaba labuh ngagai Sungai Daro udah ditemu nadai lemai kemari. Bilik Operasi Bomba Sarawak madah ke tubuh nembiak indu tu ditemu melepu urung pukul 4 lemai enda jauh ari kampung Lembang Pek Daro. Bangkai nembiak indu tu udah diserah ngagai polis ngambi dipansik enggau silik agi. Ensana nembiak indu tu diripot ke lenyau urung pukul 2.28 minit ngalih hari pansut ari rumah sida ba kampung Pancol sereta enda ditemu apai indai iya. Lebuh apai iya nurun giga, sida bisi nemu bekar kaki nembiak tu nuju ke sungai. 68 iku orang ari mayuh bengkah agensi sereta peranak menua nya bejalaika operasi ngiga enggau nyelamat kenyau hari ensana. Berita lumba enggau main. Kontijen Zon Selatan Sukan Sarawak Suksar 2026 naga mai pulai 63 iti midur emas ba pekitnya ke deka diatur belabuh hari 4 tu di Sri Aman, Betong enggau Lubok Antu. 280 atlet enggau pemesai ngari ke Zon Selatan iya nya ari Kuching, Semerahan enggau Serian. Ketuai Kontijen Dayang Joanita Azizah Abang Moshidi bisi bendar pengarap Zon Selatan ulih nyapai taga nya kena ngetanka champion ti diulih sebedau tu. Zon Selatan komited untuk menjadi penyumbang terbesar bakat berkualiti bagi memastikan Sarawak kembali menjadi kuasa besar sukan kebangsaan. Iya ke mega Residen Bagi Menua Kuching mansa ke jaku tu ngagai media di Kuching. 11 bangsa lumba enggau main bisi dipekitka ba Suksar ke sekali tu nyengkaum angkat berat, berbasikal, tinju, karate, ping-pong enggau bola keranjang ti nyediaka 105 iti midur emas. Ketuai Kontijen Dayang Joanita Azizah Abang Moshidi. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madahka diri mupuk dulu. Memastikan.